Kwrak salphungo nok ganani pukhirini twio kwlwgwi thwikha bisi 2 tei tal 6 umorni khoroksa chwrai bwsa, mung Mima Jamatia. Twio kwlwkmani yagulo logi logino Omorpur sakhamnogo tubui phaikha bono nokni bororok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono saknainairok. Patimung Omorpur bwkhaksteni Kasko amchaio. Teliamurani Mongoljoy Para amchaio bisi 4 umorni khoroknwi chwrairok nok ganani pukhirio tukunani thangwi twio kwlwgwi thwimani logi logi kwrak salphungo Omorpur bwkhasteni Kasko amchaio nok ganani pukhirini twio kwlwgwi thwikha bisi 2 tei tal 6 umorni khoroksa chwrai bwsa, mung Mima Jamatia. Twio kwlwkmani yagulo logi logino pukhirini khochawi Omorpur sakhamnogo tubui phaikha bono nokni bororok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono saknainairok. Bwsajwk Mimano thwikha hwnwi saknainairok saklaikheno kha khamjaklaiwi muktwini twio kochoklaikha buma bupha tei bini nokni joto borokrok. Mima Jamatia pukhirini twio kwlaimani jorao nokni phataro thangjak tongmani bupha Nitai Sadhan Jamatia. Bwsajwkno twio kwlwkmani koktwma mankheno dodro Omorpur sakhamnogo thangwi sogwikha chwraini bupha. Ang omo waini 5:30 wngkha pina, tarpore omo su waisa twi rogwi, omo nursery coaching jora hwnkhe ang khobor mano, khobor mawi nok thangwi haikhe omo tai khe last mawi nogo borok kwbangma rok nugwi tabuk omo su phaiwi omo kotoi philai ha. হঠাৎ করে আমি তো ব্লকে মিটিং ছিলাম, শুইনা আইছি, দেখা গেল যে তার একটা ছেলে, তার মেয়ে, তার মেয়ে, তারা বলে অটো চালক, তার বাবা। তো উনি তো আমার পরে একটা টিপ দিয়ে যখন বাড়ি চলে গেছেন, বাড়ি গিয়ে শুনছি যে আমার মেয়েটা জলে পড়ে মারা গেছেন। অন স্পটে পাইছি পরে তারা হসপিটাল নিয়ে আসছে। এখন আমি বুঝতে পারলাম যে কাসকো বাড়ি পশ্চিম সরগম ভিসি লেভেলে পাড়া হয়েছে কাসকো পাড়া। ওনার দ্বিতীয় মায়া মেয়ে না? শেষ মেয়ে, উনি যে মৃত্যু হিসেবে তারা পাইয়া অক্লান্ত, তারা খুবই পরিশ্রম। এই জন্য আমি এখন আইয়া যে আইএসএমও সাহেব সহকারে কথা কইছি, আমরা ডাক্তার কৌশিক উনি এখন দেখতে গেছে, আমরা এই পিএসএ থেকে সেকেন্ড অফিসার বিমল বাবু আইছেন, ওনার লগে কথা বলে দেখা গেল তার মৃত্যুদেরকে বাড়ি নিয়ে আসার চেষ্টা চলছে। Kwrak salphungo nok ganani pukhirini twio kwlaiwi bisi 2 tei tal 6 umorni khoroksa chwrai bwsa thwimani patimungo belai kha khamjaklaikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.